kujana amaboko hejuru bakayajana gutya abantu ntibaza aho je nagakuye ariko wabitanguye bijya gesha kugenda uraha cyari bijya byo kubabwira abantu ngo batse amatoroshi urumva ariko nta MC numwe atabikora nga nana sho nimwe bitabamwe hambavu yivyo je nibaza aho nabikuye nshitse kuri stage nkigishika narafata na micro umupeti w'umu-MC nawe carambwiye ati umva mana wenda gusumba nubwo bakuzanye biramunaniye umugafanye afanye akanyarigaho Cheres nanamuvugishije ca ndikorera akazi ndaheze acaraza arashambye ati none gute we bagwaye amahera yawe tubwira abantu baba MC bakorera amahera ari hejuru hari n'abartiste jensumba facture y'amasho uzoshaka kubaza abantu bampa amadili y'amasho barabizi uko uracumva rero abantu baragoye ariko tuzobaho Kazwa TV. Hello famille Kazwa TV ndabaye ikaze mu kumwe na Arlette Mugisha tubiganiro fait d'amour nkuko bisanzwe murabizi ko tuganira ibintu byinshi bitandukanye tukaganira n'abantu batandukanye novuga bamwe muri busanga hari ico baba baramaze kwigezaho mu buzima bashobora kudufasha kugira ngo tugire ico twiyunguye tumenye aho dushaka kuva naho dushaka kugera muri rusange kubera ko hari abantu benshi usanga mu buzima busanzwe tuvuze ngo dukunda akazi dukora tugira iki ucumengo nyene ni ibintu mengo nibivugika ntibifise sense ariko hari abantu baba barakunze akazi bakora mbwa bagahuriramwe n'ibibazo byinshi ariko bagashingirira ugasanga no musi bageze ahantu dushobora kuba tubarondera dushobora kuba tubona ati nabantu bafise ico baterera mu gihugu n'ahandi bivanye n'ibikorwa barakoze bivanye no gukunda no kwitangira akazi kabo n'ibindi ndi kumwe rero n'umuntu adasanzwe MC Ami Pro Beni Amis niko witwa izina Amis yavuye mu Ami Pro ndagoye ikaze Ami Pro mwaramutse cyane alhamdulillah naguheruka kera on tweta cyane nanje naguheruka kera ndagiye gusaba kandi ukubona en fait nihenze igihe wambwira ko dufite ikiganiro haranaciye bacambwira ngo ntukihari wagihari no way none kutabimbwiye oya nari nzi yuko ukora ubuzi bubiri carimwe nkora bubiri mugahariya narahevye nkora bubiri nyene Imana igumugisha amen Ami Pro yo uri umuntu mu buzima busanzwe sha ufise parcours ndende y'ubuzima iteye ubwoba vraiment iteye ubwoba wagiye mu bintu byinshi biteye ubwoba ariko reka tuganire ku bijanye n'akazi kawe d'abord no musi uri mu bajene bamaze kuba tubona mu gihugu bakora bitanga mu bintu bitandukanye cyane cyane muri entertainment uri no mumenyesha makuru ndashaka kumenya Ami Pro mu buzima bwawe kugira utangure kumenya yuko ufise don ni maswari don kuko je nanje kuba umu MC ndamaze kubitesta yuko narabonye umengo byarakunze by the way baranashimira hano nabikoze mugabo mu nyuma numvise umengo byongora ko sinashira kugira nkabijugira kamera en fait ni kubera je bijya ndabikora juste kubera ndonka amafaranga yo kubaho ubundi umbonye mu buzima busanzwe ukambura no kuri stage ni ibintu bibiri bitandukanye mba n'umuntu ari pose ndi n'umuntu unashima Samsung nk'ubu je shaka kuraba we minota 5 nivyo ko no kuri uzi ko jewe kera kuva muri primaire même na secondaire bashize ahantu nicana n'umukobwa naca mamagara umuvyeyi akacaza kumvugira yuko bohankura kuko sinari capable yo kuraba umuntu iminota 5 byarangora cyane ariko ndashima Imana ubu naho gashami fruta tubeshe vraiment ukuntu uhura n'abantu benshi harimo abakobwa abagore abagabo dinasiyo hariho n'abakobwa usanga baba bagukunda kubera abakobwa bakunda abantu babasanisha unazonkunda kubera ngo ndumusani uyonye nta rukundo azoba afitiye ashobora kugira ama feelings ibyo nibisanzwe ariko hari aba exagera jewe nahora neza yuko urukundo gukuri ntirigugwa kandi urukundo gukuri umuntu ararubona uko byogenda kose so ndashima Imana rero navuga yuko parcours ni ndende nkuko wabivuze natanguye bino bintu ntazi yuko bizonshikana ahantu natanguye bino bintu ntazi yuko umunsi umwe nzo kwisanga imbere yawe canke imbere ya media
ariko je numva yuko ubuzima bwanje bwose buzohera muri football. Ego nivyo kandi urakina football nivyo cyane. Narinzi ko ubuzima bwanje bwose buzohera muri football ko je nkunda ukiri mutoyi meme nubu je nkunda football gusumba umuziki. Uti kubera iki jewe ama weekend yose ntafise show mba ndi kubibuga yaba mu gisagara yaba mu ntara hagati banagiye kuraba football bisigura yuko numva yuko umunsi umwe nzo mu footballer kubera umuryango wanje wose ukina football meme no tuvukana akina muri equipe nationale ya football urumva ari yitwa Asmani captain wa Flambeau du Centre benshi nibaza yuko abakurikirana football baramunzi rero nagira slam ni nkama poem nkaza ndagenda mu biganiro buke nza kwisangana nagenda mu kiganiro umuntu twakorana araronsa akadil ko kugenda gukora Dubai bacavuga ati uyu niwe ahaguma umugamba ndawutanguye nta muntu yakurondereye akazi nta muntu numwe kandi je natangiye gukora niga mu icenda abantu bavyumva wakora he kuri radio télé Renaissance wiga nevye uteraheza n'amashuri naraheza n'amashuri wow hari abajene bashibwe nico gituma je hariyo article dernièrement bigeze kwandika muri yaga bavuga imyaka mfise abantu bose barakoma induru bavuga ati none bigenda gute umuntu agire imyaka nkiyi amaze 13 ans mu mwuga ariko abantu batahure yuko je natanguye gukora niga mu mwaka w'icenda je naheje secondaire mbandanya akazi kuko n'ubundi nari nsanzwe nkora jewe lundi nagenda kw'ishure nk'umustar kuko nabamse ikiganiro caba samedi na vendredi no kuvuga vendredi na samedi etablissement yose yarumviriza ibiganiro vyanje ngiye kw'ishure mu gatondo hajya kuri drapeau nasanga bariko baratera inkuru y'ivyo navuze mu kiganiro bica bitangura gutyo ndakubaza muri nevye à l'époque abantu benshi baraba cane diplôme office y'iki n'iki none vyagenze gute kugira ngo bagushozise wari ufise contrat ndashima Imana kuko radio télé Renaissance yakoramo abajeune nibaza yuko iri mu mateleviziyo n'amaradio ngaha yakoramo abajeune cane kandi batari bugaye mu mutwe atana amatsinga bari base mu mutwe ico gihe ajuta ko kandi ntabu abo barase amatsinga ntabyo urabona abo je dukorana n'amatsinga office rero ico gihe boss yari muhozi yaratahura abajeune cane bafise amatala ndibuka yuko bobo ntibari bashaka diplome yanje bari bashaka ikiri muri jewe kandi ico kiri muri jewe nico jewe natanga sinatanga diplome kugira ngo abantu bumve yuko uyu muntu arakaze ariko ivyo natanga muri jewe nivyo vyanyereka yuko nkaze cyane nivyo vyanyereka yuko nshobora gukora ikintu gikomeye so igihe nyene tu Frank agenda baravuze ati nta wundi muntu yohakora atari uyu ubundi uyu ntidushobora kuzana undi muntu asoye kandi amenyera uyu aramaze umwaka ngaha akorana na Frank ibintu vyose arabizi bari bamaze kumfata nk'umwana waho yaba imfungurwa nafunguraho tugasangira yaba amayere ya déplacement nubwo ntari bwatangura akazi barayama mu bandi ugasanga baramaze kumenyera gutyo bama ikiganiro ca mbere ndagikora ndabandanya mu nyuma ndakora ikiganiro navuga yuko chatumye abantu basi bumva yuko mfise talent ni ikiganiro ca kina music yose ba Knowless Dream Boys Tom Close Christopher ico gihe niyo bari bakize ubwa mbere mu Burundi avant 2015 benshi baravyibuka niho ni na jeje nyene nabakiriye mu Burundi nta yindi radio bagiye ko deja bagiye kuri radio nivyo ikunzwe ariko bakiriwe n'umuntu atani imyaka ibiri amaze mu mwuga umwana akiri muto akiri no mwishuri hariyo generation ya David Carmel Balandri Mugisha kandi bari batesa bose nibaze ko je nari umufana jewe nirwa kwiradi n'abajene bake batafana David Carmel Santana bakora ibiganiro biteye ubwoba ba Lenova bagishushe ba Innocent Valente kuri RPA byari ibintu biteye ubwoba ariko ukumva yuko bashobora kuza mu kiganiro canje ndibuka yuko ndanamubwira boss yuko nza kwakira kina music nigeze avyemera yaravuze ati ntibibaho wowe ntushobora kwakira abo ico gihe twari dufise umuntu yitwa DJ Theo yarakaze yarasikana cyitwa muri Renaissance no mu Rwanda no bakora mu kindi akora muri BTN namuheruka korayo jewe rero ico gihe yarasiganiro citwa African Show abantu bari bazi ko peut-être nje kubabwira ati baza kuza muri African Show ariko bumva ko baza kuza mu kiganiro canje ndibuka yuko uyo munsi nta mukozi n'umwe kuri Renaissance yigeze ataha bose barahagumye barabe
ivyo bintu bigira ibi bintu bigira bibi atako kana twategerezwa kubakira 19h ico Yeah. gihe hagera 18h bataraza 19h iragera bataraza 19h30 nyene naje ndihebura ndavuga ati ntibakije ariko kubera barase conference de presse muri Source du Nil 20h top barashitse no kuvuga amakuru yategerezwa gutangura 20h top baciye bamuye umwanya amakuru atangura 21h tuba turagoza ikiganiro banagiye yaman tutaraja ku kindi kibazo ami pro donc no munsi mu Burundi turafise defo yo ku ahantu henshi mu entreprise atandukanye usanga bavuga ati mu entreprise mu ma societe atandukanye mu secteur atandukanye y'igihugu mbese ugasanga umuntu arafise impano n'ingabirano yo gukora vya bintu cyane mugabo mbese na diplome ugasanga arifise ariko bakagira ningorana abajene benshi no musi bariko baragira bakabanza kugusaba ngo experience ufise mu kazi donc umaze imyaka ingahe ukora wakoze ariko wewe mu myaka yawe genre mu mashuri yawe 9 warakoze akazi true uno musi abantu usanga bafocusinga cyane ku muntu kurusha genre n'ama diplome afise n'ibiki n'ama experience afise kurusha kuraba akazi wababwira iki bon umbaje ikibazo ciza ariko je ndaza kwajuta ko yuko uno musi hari n'abantu batarabana experience hari umuntu tu juste ashobora kubona kubera mutava hamwe kubera muticarana kubera ugasanga na none no kugusupportinga biragoye naje unashima mfise izina ringana uko biramaze kunshikira kandi cyane je ndategura ama match y'aba artiste ama match yitabwa n'abantu barenga 30,000 ama stade akuzura ndashobora no kuguha video ustwara company nkakwereka amafoto nkakwereka réussite ariko bakansuzugura nje ndabitahura kandi avyemera mugabo jewe mfise icivugo kimwe je uransuzugura no munsi ejo uzonkenera nibaza yuko nta entreprise ni kandi imana birimwo kazima imana inkunda ariko naragahevye kubera Fernanda yaciye agasora n'indirimbo yari kubanza kukurira dabo kuko kajya kantu twibaza kuri wewe oya kubera ntakandikishije hariya muri hariya babiraba nibisanzwe kandi je urumva mbashaka iterambere ry'umuntu n'umuntu aje akaca kubita indirimbo yitwa imana birimwo ni fresh igikuru nuko gusa igira success rero kuko nta kintu na kimwe c'umuntu kibaho jewe nitwa Amipro uno munsi uwundi muntu ejo ashobora kuza kitwa Amipro je kuri jewe negeza kuba ndi proud kuko ejo jewe je ndazi yuko mu myaka 5 ntazoba ndi ngaho ndazi yuko mu myaka 5 ushobora kuba ndi hejuru mu myaka 5 ushobora kuba narasubiye inyuma ariko ni naba narasubiye inyuma hakaza undi muntu yitwa Amipro no kuvuga ko izina ryanje rizoguma riri mu bantu rero kuri ico waruvuze c'ama entreprise novuga yuko no kudatahura ico ama entreprise yacu yifuza gushikako je nahura neza yuko no munsi ajya ama entreprise yose menshi yonga menshi akoramo abatama akoramo abantu barenza imyaka 40 uyo muntu ntaza kuba akray ibintu kungana n'umuntu afite imyaka 20 cyangwa 25 ariko rero kenshi twebwe baradusuzugura twe badufata nk'uko umengo ntidushoboye twe badufata nk'uko umengo turi down shake basi ndakwereka akantu ka hafi raba design ikogwa muri yaga y'abapetu bafise 20 ans bafise 18 ans bafise imyaka ingahe urabe na design ikogwa muri company ikoresha abantu bafise nka 50 ans n'ibintu bibiri biba bitandukanye uravyumva raba ibiganiro birimo abantu bafise 20 ans 25 gushika kuri 30 ubigerana n'ibiganiro bikora abantu bafise 40 ans n'ibintu bibiri bitandukanye ega turi no muri monde urukura vyumva rero abantu bategereza kubitahura bagatahura neza yuko burya diplome si ikora canke experience mu kazi nje nshobora kuba nzi ibintu ariko kubera ntaronse amahirwe yo gukora ahantu na hamwe ukaca unyima akazi kandi bajya abantu bose ndabasumba rero ivyo vyama vyadushikiye cane birakunze no gushika ariko no gushima Imana je ndashima Imana cane no munsi nubwo nsuzugura nyene tu ntaco wobungiza jewe wallahi biragoye jewe sikazima Imana birimwo kuko jewe nakubesha nibaza yuko nta no mu journalist azobaho kabisa ya amaze guca mu bintu je naciye bon shatse kuvuga intambara je baramaze kunkritika je baramaze gusohora ama video urumva ku buryo nibaza yuko vyogorana cyane yuko umuntu
yo kumva yuko wa mipro ashobora kuba yicenga canke yo kumva yuko wa mipro ashobora kuba ahagaze kuri stage. uvuze ikintu ndireka nukizanye reka ndakubaza amipro waraciye mu bihe bitari byoroshe bitari byoroshe ama video yawe arasirikira ahantu hose je ndakeneye kumenya nukuri franchement uri kuraraba abantu ukuntu dukoresha ama réseaux sociaux donc n'intumbero tubiha ugutandukanye ubona réellement nous les jeunes dukwiye gukoresha gute ama réseaux sociaux de façon dushobora kumenya ati iki kintu kirazira canke nikizira tukendere mu bon ikibazo nuko peu importe ko twokoresha kose réseaux sociaux hari abantu ngaha mu Burundi tout juste nubwo hobiki ategereza guposta juste kugira ngo acafuze undi ivyo bintu biriho byamaho kandi bizokwamaho iteka ryose kandi aguhe exemple iri hafi before yuko je abantu basohora ama video ni exemple nje hari umuntu yanyandikiye mebwe nuko je rimwe na rimwe murashima Imana kuba vyaranabaye bigahera kuko je nari imaranye igikomere mu mutima nk'ukwezi kose abantu batabizi mbere yuko video isohoka ariko ndiko ndaguha exemple kandi vyari ivyo bon vyari ivyo ko nari imaranye igikomere ibaze umuntu akakwandikira numunzi arikakoresha dufate nka numero ya plus 200 combien 223 gutyo akagukubita ama screenshot akagukubitira ama video akakubwira ati urama $10,000 ugahora nyuma y'indwi akakwereka umuntu ya sending ye video akaca akubwira ati urongeze kuri 9,000 utayampaye ndasohora ndica ubuzima bwawe uriko uravyumva igikomere ubufise agasubira nyene tujewe navuga ati okay Imana irazi ukuri Imana irazi ibi bintu nyene tubije hanze ariko nimba jewe ndi mukuri abantu bazontahura hama mbandanya akazi nimba ntari mukuri nyene Imana izogaragaze kwa kuri uriko uratahura ivyo ndiko ndavuga jewe abantu barabizi ariko abanyegereye barabizi ko nagiye no muri police nyene nditwara imbere yuko isohoka imbere yuko video isohoka imbere yuko bijya ibintu byose mwebwe mubibona naragiye muri police nditwara kandi ndana ico gihe nuko iyi telefone ayihinduye ndabaye ibintu byose ngene vyagenze message byose ndabereka ni hari ikintu bita Interpol ni police internationale niyo iciye zigakora et après njo gutuma je bona je video yarasohotse ariko sinigeze mpagarika akazi kugira ngo ndakwereke yuko James umutima ugumba oya vraiment franchement naravuga jewe video yasohotse mwijoro ico gihe twari twicaranye na ba Simbizi na ba Dadi bo bari basanzwe bazi histoire before bari bayizi bukeye mu gatondo ni centre ville nivyo vyari bihari gusa 14h ndi muri hit connection bukeye ndi muri hit connection urumva je naronka n'ama message aba journaliste bagenzi banje bamwe bon si bose hari abakubwira ati wihangane hari n'abandi bantu bakubwira ati man apana ivyo vyanyika vyo urumva ni ngombwa ariko je mu gihe atakintu nakimwe niyagiriza mu gihe je ndi proud kwitwa umurundi kandi jewe peu importe uko bizogenda kose nje ndazi yuko hari ikintu nzokora gitume nyene ibendera ryanje rishika ko n'igihugu canje uriko urabitahura ariko hari n'abandi bakubwira ati sha imyaka wariye hit imyaka wariye amafaranga kandi natwe twoyaje ati fote kweli Mana ishimwe cyane kuba nyine izina ryawe riracafuye hama twe tukaba tugiye kuronka aya madili yawe yose y'UMC ivyo ndamaze guhura navyo cyane ariko hari n'abandi jerere ikintu caje kunyereka yuko ndashigikiwe abantu baracashaka kumbona ku ma stage naronse ama appel y'abantu ntari niteze yuko noronka mwari musanzwe mukorana tutanavugana donc abantu bakomeye mu gihugu uriko uratahura abantu bafise babagwiza tunga bambere bakomeye ntari nzi ko base n'amanimero yanje ukabona nk'umuntu araguhamagaye nko mu gatondo exemple basireka ndayeguye nk'umuntu nkaraja umuntu akaguhamagara amipro ndinaka
Raja tumushimire amepfa muri kino kiganiro nafashe ari ashigikira cyane abaje uriko uravyumva je vraiment ryari n'ijya mbere mvuganye nawe nukuri mugabo akakubwira ati jewe nafashe umwanya akagutelefona nka 6h du matin nafashe umwanya ndagusengera uriko uravyumva nk'ico kintu aba ari ikintu gikomeye rero jewe biragoye cyane kunshi intege ko je deja nani intege mfise kuko mu gihe jewe nkizi yuko family yanje iracashaka kubaho ndafise umwana aracashaka kwiga uravyuka ko nanje kukwibarutsa oya wori wanje uriko uravyumva mu bitaro ndafise umwana ashaka kwiga gukura nanje ndacashaka ubuzima walesi ndakubesha nukuri kw'Imana je n'umuntu afise umugambi wo kumva yuko je yonca intege iyo shaka nabisubiza inyuma kuko ico yogira cose je nobandanya cane rero novuga yuko ni Imana nibitabera bose kuko si bose bishikira ariko je ndashima Imana kuba gushika ino saha ngihagaze ndashima Imana kuba gushika ino saha ngitambuka ko je ukora n'akazi kawe kakaba karaje je ndamaze no gura n'ibintu byinshi no just nagize accident imodoka irapinda atanumwe ngonze navyo nyene narabibonye atanumwe ngonze tuvuye muri arena na Chico tuvuye kuri match duse twiro truva imodoka amapine ari hejuru turi hasi imodoka iraba déclassée batubwira kuyikoresha 9000 imodoka atani isomeye n'umuntu yaramaranye ariko ivyo bintu byose nyene umuntu arashima Imana akavuga ati Imana iki kintu wakimpaye ku buryo umuntu ashobora no kugira accident kuduhera yagwaniye kugira ngo ashobore kuronka imodoka ukazibona nk'umuntu aragiye kuri rezo sose ngo iyi modoka yayihawe ngo na president wa Vitalo uravyumva ngo ni juste kubera ari umufana wa Vitalo bamuhaye abaranyonga ngo none ubu ngo rapfuye uriko uratahura ivyo bintu ukibaza eske uyo president wa Vitalo yoguha imodoka ikaca yandikwa ku izina ryawe eske abantu babona yuko umuntu aba ariko arakora haje ndamaze kuronka n'ama message abantu benshi bambwira ngo nkora amashow y'ubuntu haca sanga n'uyo muntu avuze ko nkora show y'ubuntu basi no yikora iyo show y'ubuntu nije nashatse kuyikora ni kandi ni wowe uri kwitanga sumuntu nayo maheru yarose sumuntu yambwiye ngo genda ukora iyo show y'ubuntu mugabo je ndazi yuko ngahora sukuyemera cyane kwishima mugabo uraba ukavuga ati tubwira abantu baba MC bakorera amahera ari hejuru hari n'aba artiste je nsumba facture y'amasho uzoshaka kubaza abantu bampa amadili y'amasho barabizi uko uracumva rero abantu baragoye ariko tuzobaho ariko hari ikibazo twaciye tubijamo cyane no munsi sinzi video wayisohoye ko ari uwo mwari mwanya niyo yayikuye ariko je une question pour ibaze ko na video atari yo rero kandi akubwiza uko ni waraba video neza uzobibona gendura video ne uyisubiremo uisubiremo uzobona uzoca uzanda gusigurira uzobibona okay je ishaka rero kubaza kuri abo bantu vraiment ufata umwanya wawe kuko ndabizi uno munsi hariho abantu benshi ugasanga mbese biri mu nzira nziza abantu barakundana iki kese sawa umutipe akakubwira ati ndashaka video yawe umeze gutya cyangwa umukobwa ati ndakeneye video yawe cyangwa ifoto nini ugasanga umuntu yagera bisevinze muri telefone yiwe mugabo xta habaye nk'akantu mu bisanzwe ugaca usanga babipostinze ku marezo sociaux niki vyama vyabaye vraiment si kuri video twabonye yawe gusa vyama vyabaye ahantu hose je nibaza waraciye muri biriya bintu malgré ko wagize umutima ukomeye ugafocusinga ku buzima bwawe n'akazi kawe ariko après toi arakantu vyagusigiye mu buzima bwawe ndabizi kanini niki wobwira bene abo bantu baba bicara bagafata umwanya wo kuvuga ati reka dusebye umuntu reka tugire ibintu bintu ku buryo kameme nibaza ko nta n'inyungu babikura icambere je nahora neza yuko uyo muntu mpima mwarakundanye byo kuko je ngene meze urukundo gukuri peu importe umuntu iyo umuntu amaze basi kukwereka umubiri wiwe ico conyene uzokimwubahira iteka ryose kuko ntaba yeretse umubiri w'abantu bose aba yaweretse we wenyene donc ico kintu conyene uzokimwubahira hama ikindi kintu naca abantu badatahura ejo ushobora guhura n'umuntu wahemukiye akaba ari ugenda kumusaba
ivyo bintu ubuzima bumeze gutya uno musi hariyo Amipro ejo hariyo Arlette hirya ejo hariyo awundi hirya ejo hariyo uwundi ejo uno musi ndi kuri Buja FM ejo no kwisanga ndi umufana wa Buja FM wa mufana akaba ari umumenyesha makuru ejo no kwisanga nandi ndi umufana wa show wa mufana wa show ari umu MC donc ni gutyo ubuzima uno musi ni wewe ejo n'uwundi ivyo bintu maze kubitahura hari ibintu bibutokora mu buzima hari ikintu utokwifuriza umugenzi wawe rero jewe ni navyo ngenderako ndi umuntu ilevre kandi sindi perfect des fois nanje ndadekona ariko iyo nadekonye ndavuga ati imbabazi kuko banzi yuko ejo nyene ujya muntu iyo ngende reka ndaguye base example dushaye tunave no kuri ivyo bintu kuko ahonye nibaza yuko utahura yamaze gutahura urabona nk'ubu waransavye ikiganiro ndakudekonera reka nitubivuge ndakonye ubwa mbere ariko kwero no musi sinokubesha uno musi naho nari mfise akazi kenshi gusumba ejo ariko narseo kazi nakwandika insantu uri no ku murongo ndavuga ati sha nyene tunanje jo shana ukenera ikiganiro canke akenera micro canke kamera nkayitori wawe sha wallahi nuko bimeze tu mu buzima no gufashanya mu bisanzwe reka tuyive ko iyo side ariko reka ngene mbwiye abantu brava umuntu uri kuradukurikirana uba wicara ugafata umwanya wo kumva yuko woza kwandagaza umuntu surtout ku bantu bakundana franchement why uza gusaba ibintu umuntu ukaza kumwandaga murabizi yuko bije ibintu ajya amavideo ajya amafoto atakwezi bimara mbese ukwezi niko nini ntandwi bimara réseaux sociaux ni des jours bigahera hamwe umuntu mugazosubira guhura ejo ugasanga ni uje gusaba service kanaka azogufata guti kameme hari n'abagore murambona basohora amavideo vraiment y'abagabo babo canke abagabo bagasohora amavideo y'abagabo babo abagore babo mu bitanda n'imikino way arrête ça nateka bibaha kameme nateka bibaha ubuntu burihabwa muri rusange kuko iyo réseaux sociaux egushora kuronka ayo mahera umurundi yaraciye ubwenge yakreye ibintu byo kwita ibintu kugira yitwa amahera nuko ayo mahera arahera amahera heze hasigara ubuntu ubwo bunone waba utakaje bigenda gute so urumva il faut changer reka tubive ko abumva bumvise mbaye ya Amipro twigire ku kazi kawe ko MC twaciye ku by'ubu journaliste Amipro warabaye mu MC domene y'ibintu by'amashow mu Burundi ndabizi sindabibamo kenshi sindanabikunda ariko ndabikurikirana umumenyesha amakuru ndabikurikirana nkumva ama challenge wagiye uducishirizamo kana ati hari abantu banyandikiye ati sha uratembagaye ni benshi muri domaine gwaye ya entertainment cyane je ndakeneye umbwire genre wamenye ko ufise impano y'UMC ryari naye ma challenge muhora muhura nayo ku buryo uno musi umujana ariko aradukurikirana akaba nawe afise yifuza gukora nk'ivyo ukora yifuza kugera aho uri kuragera canke ugasanga yaramaze kubigeramwo mugabo nyene kubera ko ibintu bibamwo akavuga ati hasa hanje vraiment ndagiye ndakeneye kumenya umbwire d'abord genre comment washoboye kuja muri iyo domaine yawe y'UMC n'ama obstacle muhura nayo n'ingene mushobora kugwana nayo ukaguma ubandanya shininga nkuko tukubona icambere nanje ntabeshe après biriya bintu by'amavideo naravuze yo Amipro uri mu bandi banciye urubanza yo sinaguciriye urubanza numva byarahitinze tellement kandi ndavuga ati no quand même je ndakunda muri abantu en fait byahitinze kubera usanga n'umuntu abase n'iryo zina exactly hari umuntu yitwa Yan Santana hari umuntu yitwa wewe na Kigingi iyo muri kwemsenga vraiment mani gumugisha none kuvuze none nanje abantu bose nemera ufeje abantu batatu nemera wa mbere ni Yan Santana vraiment bon Yan Santana afise je nari n'umufana wiwe usivye ko nari n'umufana twarana abana mu Kanyosha hafi na hafi Kigingi wewe twaranakoranye muri Buja FM Kigingi n'umuntu afise umutima uri clean n'umuntu wari wese yo mushingire nahe Kigingi afise umutima sinzi umutima afise ariko umutima we urera uriko uravyumva uko ndakubwiye ko umutima we wera jewe antuka je na Kigingi unashima ego turi bagenzi turi inshuti ariko sivya ngo muvugana n'umuntu minsi yose ariko je ndazi yuko iteka ryose nubwo nyene noba nkikiriho ariko nobwira umwana wanje ati nubwo utofata neza Kigingi umwana we cyane umuntu wese amukomoka uzomufate neza kandi aguhe example Kigingi
jewe ngira donc ndonka umubebe je ndonka umubebe nyene nta buryo bwinshi nari mfise nk'uno munsi hari ibintu nyene ntari bwaronka ariko ndibuka yuko nsubiye ku iradiyo umuntu wa mbere yamamagaye ari Kigingi ankubita amahera ya Pampers muri ico gihe yarakoze umuti bro tamuraba burya umuntu ashobora gukorera akantu nubwo koba ari gato wowe ukagafata nk'akantu kanini wumve kuva muri 2019 none munsi karacari mu mutwe wawe ya Kigingi arashobora kuronka nk'ikiraka akamamagara Ami Pro hari ikiraka tora nimero uvugane nabo ugikora nje Kigingi niyo yatumye menyana na ba Bruce Melody na ba Coach Gaye kandi yari yashoboye kubikora nawe muge yarababwiye ati umuntu yoshobora ibi bintu ni ari muri iyo domaine bro batinuye baramamagara turakorana kandi vraiment sinokubesha ico gihe bambereye umugisha kubera Kigingi no kuvuga yuko Kigingi n'umuntu afise umutima uri clean n'umuntu afise umutima kandi so wa muntu abika akantu Kigingi wakosheje araguhamagara akakubwira ati bro aha no ngaho wakosheje kosora kandi akabikubwira mu rupfaso ntarabi izina gusumba ntarabi imyaka gusumba ariko akabikubwira uziko je mpora nibagirwa nuko ari Kigingi ujya abantu bose babona turi kumwe nanje muri social hano nama nibagirwa yuko ari Kigingi ujya mbona ko franchement umuntu Kigingi vraiment uri top na Marie nabimenye nawe nyene kandi ibaze rero ukuntu yaciye ahura n'umugore ameze nkawe birateza vraiment urumva abantu beza baragendana sasa rero nariko ndavuga ngo abo nibo ba MC batatu nemera hama challenge nahuye nazo jene nyinshi ndazivuze ngaho hari abantu baca bacika intege zose ariko icambere umuntu yomenya no kudacika intege menya yuko urafise indoto kandi urafise ahantu ushaka gushika koresha izo ndoto zawe neza kugira ngo ushobore gushika ahantu ushaka gushika ufise impano nturaba umuntu aguca intege kuko iyaba haza ibintu biduca intege ngaho twe nitwo badukora example iri hafi nje nagiye gusaba akazi kuri Radio 10 ico gihe umuntu agasavye akazi yaranciye intege n'urupapuro rwanje rarutabura mugabo sinigeze ncika intege nagarutse mu nyuma ndasaba akazi baca baranyemerera kandi ugakoramo gushika no munsi Radio 10 yarahinduye izina maze guhindura izina kabiri tugeze muri Buja FM nk'igihari cuvone iyo nacika intege kijya gihe indoto zanje zara kuba zikatitse no kuvuga yuko nta kintu na kimwe coza gica intege umuntu mu gihe umuntu afise ico ashaka gushikako burya umuntu acika intege no umuntu atazi aho yifuza gushika hama je umwuga w'UMC ndawamazemwo imyaka 10 13 ans mu journaliste 13 ans mu UMC kandi ashima Imana antuka birandihira inzu biratuma umwana wanje yiga biratuma basi nanje ndonka karato canke ndonka basa y'agatoro ashima Imana Ami Pro muri entertainment irimwo abantu benshi cyane mu madomene menshi atandukanye kanshi hari abantu benshi bama biyumvira yuko gucinyiza Ami Pro canke gukorera gucafuza izina rya Ami Pro kugira iki niho nzotera imbere si muri entertainment gusa no mu buzima busanzwe mu kazi dukora usanga hari nk'umukozi avuga abagenda kwa boss ngo ahangu cyanye ngo arete afise amafuta ya irera iki akibaza yuko ejo gucafuza jewe bizotuma ntakaza cakintu ugasanga alafena bya bintu ntabironse kubera ko intuzeye kandi ndabizi birahari muri entertainment cyane ariko uyu muntu abadaterambera ase mu mutwe nico rero nkeneye kumenya wubwira be nabo bantu babiyumvira yuko jewe canke nabonye ugasanga aho uri wowe ubonye uti haraje uwundi mwana ujya mwana agira ntwara mamasha reka ndamusubize hasi kagira iki uyu muntu abataterambera ase mu mutwe kuko ico nahura nuko mu giswahili bavuga ngo riski ya mtu ni mtu umugisha w'umuntu n'umuntu nta muntu ashobora kubloka umugisha w'umuntu uwo ari we wese ariko kandi je nkunda kuvuga ati hejuru hari inyenyeri kandi inyenyeri yose yakira igihe nta muntu umwe ashobora kuvuga ati ngo no munsi ngo inyenyeri zose nizake oya hari izaka hari zitaka nibisigura ko zijya zonyene tubona mu kirere ngo nizo zihari hari nyinshi cyane ariko si zose zaka hari n'igihe ushobora gusanga mu kirere hakora inyenyeri zitatu n'ikindi gihe usanga ari 10 no kuvuga yuko n'umuntu nuko uno munsi ni Ami Pro ejo ni Arlette hirya ejo n'undi kuko example je ngunda gutanga Landry Mugisha kere ari hit cyane nta mu MC numwe yasumba Christian Savie
basantana abandi ariko no munsi hari n'umuntu avuga ati ngo wamipro no wambe bariho benshi bama bayivuga ariko nibisigura ko je ndi wambe nuko jewe nagize ayo mahigwe uno munsi nkaba ngaragara imbere y'abantu nanje hari abantu ngaha mushobora kuvuga ati uyu muntu arateye ubwoba ariko aya mamarche ndonka ntayari kararonka si ukuvuga yuko atabishoboye ahubwo ni cagiye ciwe kitaragera niyo cagera abantu babuzobona yuko amipratige zabaho ahubwo umuhemso wa mbere akomeye arujya umwanya we wageze ni ukuvuga yuko rero umuntu wese agira igihe ciwe umuntu wese agira umwanya wiwe uko vyogenda kose igihe cawe kigeze urashining nunganira ku byo uvuze amipro bene abo bantu bameze nk'uko vraiment franchement umugisha w'umuntu ntiwibwa nk'uko yabivuze amipro umva ugomba uri giki ugomba ucafuza umuntu gute ikintu Imana yakimugeneye ni ukuri ari abantu bagira ibintu ugasanga yagiye nk'umuntu ngo nk'uboss wawe yakwemera kumubwira ngo amipro ngo nta muntu ushize ngo ntaca azogira ntaki ugasanga ubu bisigaye bijamwe n'uburozi abantu bakarogana ugasanga ukuragerageza gukora ibintu byose mugabo nukuri abantu mudukurikirana mumeze nk'uko mumenye yuko umugisha w'umuntu ntiwibwa eje biragoye kundoga ariko kubera nokuri ko Imana kubera biragoye waragiye oya ariko biragoye twiproteje nyene jari n'abantu bigeze kumbwira ngo je ndanakoresha n'uburozi ariko je biragoye kubera kanda gusigura impamvu bigoye jewe sinshobora kuvyuka ntasenze sinshobora kuryama ntasenze sinshobora kugenda ntiragije Imana nkayibwira ati Imana aho nza kuja hose aba ari umbera umudereva aba ari ukontrol ubuzima bwanje jere nubwo koresha basi dufata ibintazi kugira ngo unyicire ubuzima kariyere yanje mu gihe woheje donc Imana yanje itarashaka yuko jewe bihagarara shawa line ubwo burindi nyene je no komeza tu ko je nzi neza yuko naje ngaha kwisi ari Imana nzanye kandi igihe canje kigeze umunota isaha isegonda vyonyene biza Imana n'abavyeyi bamvyaye nibabizi n'uyo muntu peut-être yobaje gukoresha ivyo bintazi ntazi umunsi jewe nzopfa no kuvuga bizi Imana nibaza rero yuko njewe ngiye nejo canke hirya ejo ubonye ndagiye ntuzovuge ngo ni ibintazi canke iki n'igihe canje kizoba kigeze yuko ngenda ariko n'ubundi nubwo noba mvuye muri ibi bintu hari ubundi buzima bwiza jewe nzobamo yamana inshallah yo nibaze yuko abari kuradukurikirana mwavyumvise franchement hari igihe nyine mubura n'umura akakubwira ibintu ukumva urabaye excited ukuntu nibaze yuko abantu muri ko muradukurikirana mwavyumvise nukuri umugisha wo mu wundi muntu ntiwibwa kandi none bimaze iki kubona umuntu yapfuye ngo uje mu kibanza ciwe uzosigara niki de special uzoronka bimaze iki kugira wirukanisha umuntu mu kazi kugira uje muri place yiwe ubibaza ko Imana icahagarika imigisha yiwe urazi ko maze kubona ikintu abantu benshi turi hand urazi iyo uri kurakorera ikiba umuntu kuba uri kuramupushinga DJ Brian ni wakunda kuvuga ko kantu ndakoze navuze ngo hari abantu batuma imigisha yabo iba bloqué donc wowe uri ku nzira yawe yo kugenda urumva uri genre dutonze nko ku murongo aha gufata umwanya wo kwifokasinga kuri wowe umenya ati d'abord wari sanse kumenya amipro kubera iki uno musi barondera MCM amipro gusa uno musi akoresha du strategie tuwe reka negene amipro ndamubaze kubira iki bishikari yabigenda gute bari abantu mumenyana gute bigenda gute muga dutonze ku murongo umwe wufise vision kugera hahandi urazi yama strategie yose ukoresha muga jende ngaho inyuma yawe ndavuga ati amipro ni iki nokora kugira mve imbere nibo benshi donc uciye utakaza umwanya kuri kuvyo wowe warushaka kugerako ugiye kugwana na amipro so Imana rero ije gutanga imigisha ihaba ari abazima kandi rega nanje ndafata abantu nivyo batazi burya abantu bibaza yuko je nafata umuyango ndabandi ba MC Jesse ndakubesha Jesse nshobora gukora show ntafashe time ngo ndaba abandi njarigiye mbona ngenda kuri YouTube nkandika kigingi nkaraba kigingi ari kuri stage comporta gute nakaye kablaga ashobora gucishamo abantu bagatwenga ahamagara umuntu gute nkagenda Santana bigenza gute nkava mu Burundi nkagenda hanze babikora gute hari uduterme nanje abantu barayibaza amipongara dukomye
kumba wagaterme nagakwiye dufate nk'umuntu yagize yakoze nka show nka US aragakoresha ndavuga ataka mu Burundi ntibakazi kandi agashiremo bikaba nkagakubita kuri show nkabona karaciyemwo kaca kagenda hejuru reka ndagoye example aka nk'uno munsi abantu bara akantu ko kujana amaboko hejuru bakayajana gutya abantu ntibazaho je nagakuye ariko wabitanguye bijya gesha kugenda ura cyari bijya byo kubabwira abantu ngo batse amatoroshi urumva ariko nta MC numwe atabikora nga na show nimwe bitabamwe hambavu yivyo je nibazaho nabikuye nanje nariko ndaraba indi evenement mbona umuntu arabikoze ndavuga ati ibi bintu birafrapa ukora no mu Burundi ca ndabitangura nza mbona birakunze rero nta kintu nakimwe nanje ndakopia ariko nka kopia neza nibisigura yuko nawe utokopia akantu amipragira ariko nyene mu rukundo aba ari fresh tu kandi nibaza nk'umuntu aje kukurondera ati amipro ndashaka nka jewe example wumvise ndabigira ati shaka amipro ngira genre nyantrena bigenda gute kibazo ni benshi bafite ama complexe abantu benshi ngaha mu Burundi bafite ama complexe nje narigeze kugenda ku MC ahantu ico gihe abantu twarananiranye vraiment ndavuga ati Jesse show akora yari evenement nini festival yabereye ngaha mu Burundi nini yarimo abantu benshi cyane kuri terre je ndavuga ati Jaime yari vraiment sino yakorera mu bari ndiryamira kandi vraiment hari bamayamara meza mbona yuko arimo n'inzu noriha basinzu ndavuga ati aya mahera wapi muri festival nk'iyi ndiryamye ndavuga ati je ataraya sinkora barakoresha undi baca bantelefona nka evenement imaze nk'isa itanguye amipro uri he ndavuga je muhira ndajyana wo kwitegura ukazi ndavuga ati mugabo nurira kuri stage mu mayinoti ko jewe atari abantu nyene dukorana nyene sino abandi bantu bashasha umuha avance ya 70% 30% ukayima ate naho byankanze yahe yego ko 30% bari make ariko hari abantu mba nzi yuko dukorana imyaka myinshi kandi twizerana abantu nka ba Paulin n'abantu vraiment baba bameze gutya mu buzima n'umuntu akubwira ati ya mipro tuzokorana adashobora no kuguhindurira nico gituma mbona amasho ya Paulin agira kayisite nuko ameze gutya cy'abantu nka bakigingi n'abandi urumva nshitse kuri stage nk'igishika narafata na micro umupeti w'umuMC nawe carambye ati umva mana wenda gusumba nubwo bakuzanye biramunaniye umugafanye afanye akanyarigaho Cheres nanamuvugishije ca ndikorera akazi ndaheze acaraza arashambye ati none gute we bagwaye amahera yawe ndambye ati broje sawa tuzosubira ca nditahe nje bankubise canje cose imbere wo kumbe waje no gukora ntibara nuzi nivyo mwavuga nta n'ikintu mwanavuganye uje gusa gukora rero rimwe na rimwe nitwe twiha agaciro nje muri show y'ubuntu eje abantu bose bagamamagara for free ariko je mvuze ati nkorera amahera ya kandi bakayama akaba ariyo na contre kuko jewe akona kantu uvuze kakomeye aba artiste benshi genre muri domaine ya entertainment abantu benshi muraneglige ama contrat nivyo ndiko ndakubwira jewe turasinya contrat je mu modoka ngendana ikidodo iyo ndaronse deal abantu bose ngira badukorana basi barabizi haba hariyo kashe yanje ya Mipro Entertainment na signature ku buryo ejo aba ari ibintu biciye mu muco nshobora no gupresenta ahantu on sait jamais hari gihe ejo umuntu ashobora kuronka akadiri ko kuja ku MC hanze aya ma ambassadeur akenera ama contrat umuntu amaze gukora baravye ama contrat bakabona yuko ameze neza amahigwe yawe aba yoroshe ko ushobora kugenda nakindi bon dusozerere ku kintu kimwe ya Mipro domaine yanyu y'UMC ni domaine vraiment bambabarire jewe kubganje ko ndabiraba mbona mu gihugu cy'u Burundi umengo ntitubifata nk'akazi tubifata umengo n'inzira ndakeneye kumenya inzego z'igihugu cyane cyane muri ministère ya jeunesse ubushikiranganje bujejwe ibijanye no kwidagadura n'imyidagaduro muri rusange bahora babashigikira bigenda gute mukorana n'ubushikiranganje gute je personnellement ntibashigikira sinzi impamvu peut-être sindakora ariko ndazi ko igihe kimwe urakora nawe nivyo peut-être igihe kimwe nzokora muga kameme hari abagenzi banyu bagenzawe bandi bumva yuko bafasha sinibaza kabisa nabo ndabona gusa ico jewe
shimira imana nuko maze kugira ayo mahigwe yo guhagarara kuri ayo ma stage manini ko jewe ndamaze gukora flambeau de la paix inshuro zitanu kandi flambeau de la paix bitegurwa n'igihugu haba harimo deje umukuru w'igihugu niwe atanguza flambeau yamahari narakoze flambeau de la paix nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu Muhisi Petero Nkurunziza gitwara ndamaze gukora flambeau de la paix president yabereye hagenda vyibuka iyo nzi jewe hariyo kuri stade hari yigeze kubera hari izigitega hari zabereye hajya muri mwibarabara impande ya Leo ya kera ndibuka yuko nigeze no gukora na flambeau de la paix president ubu batarabana president yarigeze no kuza ndibuka yari yambaye n'ibintu vyera ko twese tuba twambaye tout blanc urumva ndamaze no kuja mu biro vyanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu gutya nyene twicaye naragiye bisigura yuko rero jewe nivyo vyonyene bintera intege bikanyereka yuko aho nyine sinari nzi yuko ariko ivyo ntibikwiye amipro ivyo ntibikwiye gusa kubera direct ituma mvuga ntibikwiye uno munsi turiko turakora twebwe abajene ni kintu hewe hari aba MC kwisi bari kuri yindi level kandi bateza imbere igihugu d'abord mwebwe ndabafata nk'abaririmbyi kubera ko mufise pouvoir yose yo kumenyekanisha igihugu yo kwerekana ishusho y'igihugu jewe ariko no mwaka baranshigikira okay mufitaniye imigambi oya jewe hariho projet ndiko ndandika nzodepose kandi baza yuko iyo projet ku muntu wese azokwicara akayisoma neza n'utazafise umutima wo kunshigikira azonshigikira umushigikira mikro n'ivyafata uzobaba nuko iyo projet je burya bijya boro vy'amamaci nabitanguye juste kugira ngo abantu babone yuko dufise power abantu babone yuko turashobora gukoranya abantu barenga ibihumbi 30 kandi tukabakoranya mu kiringo kitarenze n'ukwezi n'indwi tubivuga abantu ngira barayibonye hari ibintu bikomeye rero tugiye gukora muri no minsi ya vuba nibaza yuko tuzotanga ama projet mu gihugu kugira ngo badushigikire kandi turizeye yuko dusanzwe dufise n'umujama w'abajene adukunda ashigikira ibikorwa vyacu azodusapotinga none nk'ubu iyo bishitse genre MC akagira nk'ikibazo kanaka n'uwamuhaye akazi niki murafise aho mu vyitura entre nka kujya basi abaririmbyi bafise OBDA iki niki mwe bigenda gutuja mu bushikiranganje nyene genre muri erega n'aba MC nyene baja muri izo za OBDA batwa je ndafise carte ya amicale ijya carte ya amicale itanga je ndafise kandi kuri carte yanditse ko ndi umu MC kandi je nabivuze je ntidushobora gukora na ta contre haba hariho amasezerano ku buryo uburenze ku masezerano haba hariho nigishobora kumuhana hama kandi abantu batabizi je ndafise n'umuavoka je ndafise n'umuavoka yo habaye ikibazo ashobora no kumburanira nakantu kari très important abantu benshi ngaha mu Burundi tutiyumvira kandi kuko abantu ico batazi bazi yuko umuavoka ari amafaranga menshi naje ubwa mbere vraiment sinabitahura ariko baje kunahuza yuko umuavoka habaye akakuburanira ushobora kumuha pourcentage kuri ku kintu yakuburaniye narabitahuye kandi abona ati ndasama yara menshi kabisa aha bon dusoze rero amipro waciye mu buzima butorosha ariko uno munsi warashininze grâce yo kuha agaciro yo gukunda ivyo ukora grâce yo kubona yuko abantu après tout naho bo guca intege ufisa ushaka kugera kandi uri kurahagera kandi nkwifurije no kuzogera asumba hamwe watubwira za 5 niki uno munsi wewe nk'umuntu wahuye nayo ma challenge yose mu buzima busanzwe gushika yaho uno munsi tubona uri amipro tubona abenshi biyumvira ati aratembagaye aragize iki kubera ko ama obstacle wahuye nayo mu buzima ariko ugihagaze no munsi ashaka ko umuntu ariko aradukurikirana ashaka kuba mubona mu buzima peu importe ari muri entertainment atari muri entertainment gusa mu buzima busanzwe ashobora kubona ari muri situation avuga ati mon Dieu je suis dans la merde kuyo yumva nyene ubuzima burahagaze niki muri birofa niki genre wo hanura nirihe jambo wobwira bene uwo muntu yumva yuko ubuzima bwanse vyahagaze isi yose irikiraba we niki kugira ngo uno munsi nabo bashobore guhagarara nkuko wahagaze canke bahaguruke bakunda ivyo barimwo bikunde d'abord kuko nibaze yo butikunda my friend wari kuba waragiye kugira ngo bashobore nabo gutera ya ntambwe bashobore kugira wa mutima uri deho kugira
icambere mu gihe ukivyuka ukumva yuko umutima utera menya yuko haracariho ivyizigiro yuko ushobora gushika aho wifuza gushika mu gihe umutima utarahagarara ngo bagutware ku mpanda bandanya ugwana bandanya usenga bandanya ukora kumbura igihe cawe nikiragera ariko igihe cawe kiri hafi menya neza yuko Imana iradukunda kandi Imana nta muntu numwe yigera yifuza yuko abaho nabi ukuboko kw'Imana umunsi umwe uzokubona nkuko naje nakubonye ntari nzi yuko nzokubona umunsi umwe ariko narakubonye kandi no munsi bigenda neza shira ivyo ukora vyose mu biganza vy'Imana reka kubona yuko abantu bakwanga nta muntu numwe akwanga n'umuntu yoba kwanga menya neza yuko wowe ufise Imana igukunda kandi ikunda n'abantu bose ntihagire umuntu azoguca intege kuko umuntu wa mbere bizwi yuko atazotera imbere ni umuntu atinya kunanirwa niyo rero wemera kunanirwa iterambere rizokugora kuronga ariko niyo wemera gukora niyo wemera gusenga niyo wemera gufata umwanya ugakunda ivyo ukora ejo uzoshika kure ejo uzotera imbere nje nama nkunda kuvuga ati sinari nzi yuko umunsi umwe nzoba ndi ngaha kera umuntu yitwa Miss umuntu yarazwi n'abantu bigana uno munsi yitwa Mipo azwi n'abantu bari mu gihugu cose azwi n'abantu bari hanze amaze kurira indege kubera bino bintu amaze kubonana n'abantu bakomeye kubera bino bintu wewe uri kuradukurikirana ushobora kubona umunsi ubona yuko bitazoshoboka ariko wibuke yuko nanje kera nagenda mu nzu mu cumba nkiyugarana nkumviriza abandi ngene bavuga ariko no munsi abandi baranyumviriza kubera iki wewe ejo utoba hondi canke utorenga ahondi ni washira ibintu vyawe vyose mu maboko y'Imana ukavuga ati Mana nyobora Mana mfasha Mana nzigama ariko Mana fasha ushobore kunshikana ku ndoto indoto zawe zizoshika ku bushobozi bw'Uwiteka. Amen. Amen vraiment. Nacho fise ndongerako yabibabwiye nacho fise ndongerako vraiment Ami Pro thank you Big time. Kandi uranyigishije uranyigishije niba sika nkimwize afite ari gihe mu buzima dushagura n'ibintu kwavuga ati mon dieu wampevye nyene wampevye ugasanga twarize twagize iki mugabo genre iyi mpanuro Ami Pro aduhaye tumye kwiyumvira navuga finalement erega buriya mu buzima busanzwe nta muntu numwe dufise kububasha atari waturemye none why ducika intege kandi mu buzima busanzwe nta muntu numwe adahura n'ivyago ubutunzi ubumukene uriya utubona uriya mwana rimwe ibarabara nawe agira ibibazo nkuko nino saha nyene ishobora mukuru w'igihugu cacu nawe twasanga afise ibibazo kandi of course ahora bivuga ko afise ibibazo byo gushira uburundi kwiterambere rirama donc bisigura ngo uba muto uba munini ugira ibibazo donc du focusing ubuzima bwacu ku Mana hama nivyo dushaka kugerako amen naho turangirije Ami Pro merci beaucoup ndagushimiye nibaze yuko abadukurikiranye mwumvise byinshi ndabipfurize kubandanya mukurikirana ibiganiro bitwigisha hama dushobore gufashanya mu buzima busanzwe ndabashimira imwe mwadukurikiranye ndabatumira kubandanya mukurikirana Kazwa TV et aussi ndabishimira na Kepasa mugira ibihe byiza Kazwa TV.